Hung kai lou, ka kou. Angai dan ni dan dan lou chu, aneo la, akap ka ma e. Aka vang ke vang. Ka lou de boi. Mi hi na pi na pu ngai na nei ta na so. Alunggel. Akhon le le va agel a na so. Kati. Tua ka mo te ho ka min hunga ka kou di, luhang di, luhang jong le ka kou tho tho di kati. Kati chu, min thom a kikou di di vai na. Min hi i thom khat hi jong le, hi tabang boina hi tam di. Tuni a Vasi hi ka kipah e. Ama hi aneo lai lai ETS a na kai lai. ETS a hin sa, kipah na. Churachandpur a 11, 12 a sim e. Ahile, anu hin class 7, 8, 9 apha lai ta hin. Hiche nurse hi adei. Ajol ding la ama anom le hi. Nurse hi ana dei. Aneo lai a, ana dei le hi. Anu hin ana jol, ana jol ahile. 11, 12 ham thim, an sim ding phat le ama hung kigel lha. Hung kigel lha lha kei ka lungdon na pen ta. Inchen hahsa genthei kahi. Ka gel le ka lung adong boi. Hi ti ding in na su ha in si kei mo da ha. Ijun i lo diu ham kati le. He pa government in jong. Kei ha sim a hile government jong mo ai ba thei ati. Kei hin inchen hahsat dia ka dei lou hi pon, ka dei ahi, inchen hahsat dia kana da ahi. Ahile amaho hung kigo, hung kigo ngal phat hin kei jong hi. Boi ahile ha sim a na sim ding ahi kati. Ahin sim u le. Nikhat hi, hitin BSc nursing ka sim ding ahi ti phat na hi. Anu toh keini ka lunghan dong thu ahi. Ka lunghan toh na dong. Tua director na khu, form a kihom e ti. Tua ko sei um hi. Khai a chi pek ta, a gari ama khai chi. Ati he keini hin a phone a he, ta khu. Form cha hin la. Hichu chu exam chu hung tou le, cha chun sim thei a hung e. Sim thei a hung kit phat na hin kei hin adang ka sei kit pon. Hoi. BSc nursing na sim le. U le nao tampi tah, mi tampi tah hin. Nurse ading, asim uvin, anu apa ajumso atam na. Ajumso atam jeh in phatechan kigel in. Na sim ding le, phatechan kasam na le, kati le. Na kiti le, nai le, ama. Hepa kasim le, ti phat na, na sim ding le, loi le gol kiti vang lunggel na nei. Lekha phat, ti chu nurse phat a na hin sim ding, na hin sim chai le phat a hoi, ana hin jo teitei, ti hi kasei, ti le ama jong. Ahile, nurse ahin jo phat le, kati Bangalore le experience a kache ding ahi. Na mun, amun hoilai na dei ham kati le, Bangalore kati ti. Kum khat hi Bangalore a hin experience a dinga ache. Ahile. Atoh hi hahsa behseh ding ding. Jan le kei jong hi imu thei lou lou le va hi. Am kabol. Ahah dan, agenthei dan, ahah sei kasei. Kum khat lhin lhin hi kei hin boi, hung doh ding. Hung doh tang kati hepa, hepui. Na genthei behseh in kin kum. Private ta hilou kin kum ban na kum ka nge. Boi tong hi. Nang, nang toh pha hi hi lai di. Phatechan na sim bang chu genthei tah kum hi ti chan hi. Na neo a pat na hi chan jeh na sim hi chan tua hi. Phatechan na sim a hile, nikho khat ding le. Na kihinsona kham na kibol bol ding chu kadei hi kati. Kei jong phatah a kasei, ahile hepa hung doh tang, hung doh. Hitia chu ina jong hi kei lekha sim lou, lekha helou thi, chate ho lekha sim bou bou. Anu chunga hi kati. Na kung le ber alo sa ka khun ka lo hang. Min lekha sim nom chapang khat le lekha sim ding, ding a na ka toh sa ham. Kati. Anu hin ei thu le ti, chapang ho lekha sim ti ti kei. Ahile bang, ahin sim, ahin sim le ti tun. Tu chunga jit mara ahin mu ahin, ka kipah behseh ka hi asuk ding, ka genthei a, ka gel a. Ka mitlhi suh ding. Ka kipah dan dan. Ti chu hi. Ahile tu chunga jong chu Pathen in ei lungset hen in. Ka u te ho, ka nao te ho hin. Ka genthei na han jouse, Sikkim a ka vah nauva, Sikkim a ei kithopi. Ka lungdonna jouse uva ka u te hon ei lhaipi u ahile keini hi. Tunia hitobang a dingdoh thei kahi kati chu. Ka u te ho dunga ka kipana ka ga sei e o. Hitobang a ka chan ho hi ka gel a ka kipah behseh in. Hijeh chun tuchung kin hi i bol diu hi kei ka seipi pen tah chu. Ekdam na ka tou a chun. Ipi i sei lou vang, Pathen henga maicham i sem u, i pao, i pao. I mu phat nom a, i kipah peh pai bol u, i kiti bol u ham tia, tu kana sei a, tuna hi kin hi. Molmo tah hi jong ka ga bol u ahin, ateng le insung, keiho insung mi, ko tin si jong hi. Ahung lou jong um uvin, insung lai, insung mite ho jong hi. Tarik 24 pung 9 makhai a hung vah lut kahi diu. Koima cha hi insung mi ho jong hi. Hitobang ga khop khom le lut kiti um man lou ahi tia tuna. Insung mite hon ka suhkhel ka bolkhel nom nei ngaidam u ti. He, keima houlimna ka tan chu tante ka kipah. Lheh jingin, kahung kilha lha jing uvin, hijongle alou thei lou a. Jeng khat jeng ni kipa thu kahin sei nom in, amasapen, phat hoi, phat pha, nikho hoi tah eimusah uva, khopi sung, igam sung, boina ho toh eisong khen uva, hatchungnung pen, Pa Pathen, thangvah sangpen kahin pe in ahi e. Chuteng le, tuni nikho a Reverend hung kiman dan ho in joh chun ka un themkhat ahin sei in. Kaga sei chet be nom in, tuni nikho a hi Pastor pa koma hi kaga che a, nikho, nikhat ni a chu. Tuni hi Vahsi maicham sempeh na ding ahin, apu hi Vahsi hin ahin dei lhen in, ajeh chu apu hin matric ahin bol a pat a hi taona ahin manpeh a. Exam alolhin jongle maicham hung sempeh api toh apu hin. Chuteng le exam, nursing asim lai hihen lang, ahilou le tu chunga exam ma dinga akigot ho hihen lang, ahung lolhin ho ijakai a ama hin matric abol a pat a hi api toh hung hon ji a maicham hung sempeh ji hon a. Hitia hi ama hi hung lolhing tou peh ahin, hijeh hin Vahsi hin kapu hi, tu chunga kin thempu a kapu eipanpeh ding kadei e, atin apa Vahsi hin ahin kidei lhen a. Hitia chu aman adei lhen dungjui a hi Pastor pa koma kaga sei masatna, ama koma kaga tao masatna, aman jong phalna eihin peh jeh in, khosunga local pastor pa chunga kipa thu kaga sei in, chuteng le tuni nikho a minister a eipanpeh uva, Vahsi dinga apu ahin, ama chunga jong, ka u chunga jong kipa thu kaga phong kit in, chuteng le intipu, i khojol haosapu, ama chunga jong avel in kipa thu kahin sei kit e, ama jal a khopi sung lungmong a i khosa uva, hitia hi lungmong a i chen thei u ahi jeh in, intipu chunga jong kipa thu kaga sei kit in ahi e. Api apu te dol, anu apa te dol, sopi unao te dol, hiti hin maicham eisem uva tampi aum in. Adeh den hiche ho lah a hin credit kaga pe nom chu, houbung sunga nute ho hi, phatseh a chate dinga an ngol taona mang ahi uvin. Hijeh hin chate ahung lolhin teng le kageldoh masat pen hi, nu khat kahi jeh a ahipon, nuten chate angailut dan, khosunga nuten chate dinga pan alah dan le, chate dinga an ngol a nute taona aman ji dan ho hi, asunga akium jeh a, mit tah a kimu a ahin, ka numei chan khom ti ahi man uva, achung uva kipa thu kasei hilouvin, chate dinga nuten pan alah dan hi nasatah a mit tah a kimu ahi jeh hin, chate lolhinna chunga hi nuten jong i taonau Pathen in asan ahi jeh hin, nute ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, adeh in lamkai ho chunga kipa thu kahin sei in ahi e. Chuteng le taona eimanpeh uva dang dang maicham hung sem ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in. Tunia, hilai muna eidindohsah a dinmun eichan a chanu Vahsi, Ama chunga jong kipa thu kahin seijin, ama jal in jong Pa Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi e. Vahsi hi, in jong apalian in jong themkhat ahin seitan, aneo lai hi. Ama hi asang, tua anoiya nu, ahung penpen a hi api le apu anga hung geh ahitan, inpi a kana um lah lai u ahin, hichea hi, api le apu anga hung geh, ahung seilen ahin, keiho in a hi um man behseh lou ahi e, ajeh chu class 12 achai, training ahin bol a pat a bou in a hi hung kichon phei ahin. Hiche masang sese a, api le apu anga hung seilen a, hiti chu hung geh ahin, anulen apalen toh hung kisin u ahin. Hijeh hin ama hi chate lah hin, hina jat chom le khat anei in, alung aneng in, chuteng le lung jong lungneo na khat anei in, mi osang jong ja thei lou, iga ha ho thim a, osang thim a iho le, iti ham, amitlhi doh pai jin, hitobang hi ahin lungneo na khat ahilou le, ipham kiphat lam setna khat hi ana nei in, aneo a pat na hin. Hiti ahi jeh hin, anulen apalen hin api apu hi doi deh ma adeh uva, ngailutna neitah a ahin sin uva, apa toh keini toh kisin sanga, amaho toh kisin nau hi phat hi, sao jong kisin uva ahin, tun api le apun, ama ana dalhon ta jongle, anulen ahin amaho um tapouvin, hijongle amaho nungsanga hitobanga aman Pathen lungsetna achan ho hi, kaga gel in ahile amaho jong tuni nikho hin kaga gel toh in jana ahin sin a anulen, chuteng le api le apu jong kajana sangtah kahin pe kit in ahi e. Vahsi hi kasei banga chun, hiti chun ama hi sa a aum jeh hin, a u te ho, nao te ho jong hin ahung thei kom jongle hiti chun kiche thei tan a in uva ati jeh hin hilang hi, ama hilanga ahung thei te mal jin dan ahi, nao te, u te hon agel ji uvin. Hiti chun ama jong hi a in uva jong kaum nom e, nakoh thei ve, ati jiuvin, ei dan a kit jiuvin. Achom dan ahin, ana kigel in, ama le ama hin. Hiti ahi, ama hin lekha ahin sim ahin, mi banga lekha them jong ahipoi. Ahivang ahin, kihabolna khat hi ama hin anei jin, ken kana seipeh hi, henge lekha sim jong chu akhoh lheh jenge, ahivangin leiset a lekha ho hi nasim ding teng ule, amasanga van lekha, Pathen thu Bible hi nasim masat pen ding, amasa pen tah a Bible nasim ding, naphoh keh ding, kino jongle chun, kino hih jongle chun, Bible naphoh keh a, Bible chang khat chang ni nasim tokah seh a, na subject ho ana lut lou ding ti hi kaseipeh hi neo a pat ahi. Aman hoitah in ajuiyin, lekha ahin sim ding seh le hin Bible chang aphoh keh a, Pathen thu ho hi asim ji ahin. Hiti chun, lekha ahin simin ETS ahin ahung kajin, KG 2 a pat ahin class 10 matric chan hi ETS a ahin simin, hiche a jong hin, oja hovin jong ana hethem mama jeng uvin, ama hi mi lhase bai ahi ti hi oja hon jong ahethem mama jeng uvin, hijeh in oja ho jong, oja ho jousen jong ana lungset uvin, a headmaster pau ti ti chu, midang chu iti kahouset jongle Vahnunnem chu kahouset ngailou ahi. Kalungse e, ajeh chu ama khu alhase bai ji val in, ha, dep ma kadep ahi, ati jin, atah bai in, haopute bolsa ahin ama ngai a ngailut hon ahin, atum be a, adep jeng hon ahin, alhaset bai ji ji ahin. Amaho chunga jong hoitah in sindoh peh uva, kum 11 hung kai ahin ETS a hi, ETS a matric ahin chai ahin. Hiche sunga ngailutna neitah ahin sin uva, kitup chetna matric ho ahin jo thei ahin. Hiti chun aban ban in Pathen in ahin puiyin, Pathen lungsetna ho asangin, mi banga lekha them ahilou vanga chun asimna ho ahin, hiti chun ahung lolhing, ahung lolhing in ahile. Kei hin, apan jong themkhat ahin seijin. Kana seipeh in lekha sim thei hung hi apat, neocha hung hi apat ahin, boi, numei dinga nurse apha pen e, nurse hi, nakigot teitei ding katin. Ama anop ada ahilou, athanop lop lou jong chu gel tale hila, kei chun kalunggel pa, kadeipeh pa bou chu ama lungthim sunga kakhum peh a kasei jeng. Hitia chu, nanop ham, nanop lou ham, nadat thei ham, nadat thei lou ham jong tilou a khu, hitia chu kei gel pa chu alungthim a kakhum peh peh jeng a, kajol jol jeng ahile. Ama jong kasei nga jin, hiti nurse lang hin ahung lunglut tan, alung chu ahung kihei tan ahile. Hiche ahin matric ahin jo ahi. Science ahin la a, science ahin sim a. Churachandpur a khu hung kai ahin, Don Bosco a hung kai ahin. Hiti chun Don Bosco ahin jo phat ahin, khat, tua nursing a dinga lunggel hung ngaito hung kinei phat ahin, hiti chun medical directorate na, Indra pan sei bang chun apasei hung inform jong alah pe. Ijakai a boina di jouse ahi, apasei hung hin aboipi a, atha le jung jong apatdoh, aneh gou jong apatdoh a, a-u kai ding ding te wana, exam bolna ding hen lang ijakai hijongle ta amani hin nasatah a ahin boipi hon ahi, apasei hung le a-u kai ding ding hin. Amani chunga jong athum pen kipa thu kaga phong kit in ahi. Hiti chun exam ho ahung touvin ahung lolhing in aban ban a training ho ahin pan a, hiti tuni hitobang phat ho hi iman khom thei u ahin, hiche jouse hi eima thahatna imacha aumpon, ibol theina jong imacha aumpon, apa toh keini chu adang umlou, toh ding le nikho nisa hung sodoh le ipi katoh ding ti bou chu keini kaboipi pen hon jeng ahin. Keini hatna chihna themna imacha umlou. Tua Jacob bung 1 chang 17 a, thilpeh pha le phattheina chamkim chunga kon ahi ti khu. Hiche khu keini a dinga mong mong ahin, phattheina Pathen eipeh hon ho. Ijakai hi chunga kon ahin, keini chihna themna imacha umlou. Imacha bol theina jong kanei hon lou ahi jeh hin, Pathen in alungsetna ichan hi akidang in aloupi in, kachan dinga lom hon, kachan dinga lom lou phattheina hi Pathen in eichan hon in, avel vel in Pa Pathen thangvahna kahin pe in ahi e. Ama dia phal lou khat ham guhthim chan a chun pen cheva sing kipe in tin ken thempu sa hi ga pedoh in. Ahetna a, ana kichim dingin Vahsin in pe le ante. Abana hin, ama hi ahung seiletna school hi ETS ahin, ETS ten Vahsi ahet them dan dan in jouvin kahin seitan, ngailutna chungnung anei uvin. Hijeh hin, tuni hin, Vahsi ahung lolhinna hi ETS school a kon ahi jeh hin, ETS neipa SK Haopu man Vahsin pon khat gasilpeh le phante, hung lhung lou lai kha, tai ni sa mo. Chuteng le, kanja kasei tan, 11, 12 asim ahin, apa le jong ahin, apu, Kholi ma apu Lun hin, ijakai a keini khel a hi, che a, puidoh den dang thah dei jong le, ana boipi ahi jeh hin, tunin atunu alolhinna anei ni ahi, ama jong pon khat kaga silpeh nom uve. Ngo. 12 achai, training ahin chai ahin, training achai. Sei sei jing, ama Vahsi hin training achai ni, ama hung doh lou la, pu hung bei tan, khovah kon hin, chiphat na hin, kei jong hin, chilai chu Covid ho lai tah hi, phaisung che jong kicha a, mi jong hung ngam lou, tah kithet to lai tah, kakipui in, hiti chun, kahepu, iche lou hithei lou tai, insunga hilai hitobang um in, apu chu, ama jing le hung dinga kigo hin, tuni igapui lou le Vahsi hi, apu toh aneo a pat hung kisit ahin, alung hi, aman amu lou di kanom poi, apu insung la kaboi uvin, ikalson a, ibu hi kaneh uva ahile, ama hi, ahung dammo tan Vahsi, ahung dammo in, hiche phat na hin kapasal lhung hi, kakipui kit in hepu eini mama kati, tichun phai langa kapui hon in, ka Imphal Hospital a kaumpi hon kapu chu kalungset dan chu, hung jong hung lut thei lou, ahung lut ding la Covid test kibol ding ahi a, keini nucha chu eithah lut hon in ama hin boi olmo hon hi in, kanga khovah a kei hon ding, Vahsi hi ta chu, kathah lut hon hin. Koima chu dang jong hung lut thei lou, kei seh seh chu nana kalut thei hin. Kapu hin nasatah in eiboipi hon in gari a la pa ma inga khovah jeng hon. Hitia chu eiboipi hon ahin. Hitia chu akichai phat na, ajinga hi, akina tah einga toh kit hon a kapu hi nasatah eina boipi hon ahin. Hijeh hin kapu hi kasumil thei pon. Eingailut hon dan chu akidang in, hichan geiya min Covid akichat laitah aman atute ngailutna jal a pat ana a, eithah hon a, eihung lah hon a, hitia chu itobanga min nodal jongle hung lhailutna gehna, hung vet jeng hon, eilunggimpi hon chu imu le hela eikhah khovah jeng ahin. Hiche chu Vasi adammo chu kakisen lang le, hiche nia bu kaneh u ahin. Laiya khu bu kaneh u a pu, atunu khutna kona hung kisel dingin kapu hoilang kei e. Ngoi pu. Eikithopi ho, eilungset, eingailu, eikipapi tampi umin, hiche jouse chu imacha peh jou kanei pouvin, hijongle tuni nikho a ngailutna jal a nahung kalson uva, ngailutna in kong iso khom uva, ihi diu hi kakipanau vetsahna hi jeng intin, nabonchauva chunga kakipah in, avelin phat khat nasao lheh jeng tan kiphat lam aumin, nachung cheh uva kipa thu seijou lou kahin phongin, Pathen in nabonchauvin ajat som, ajat ja in mal nasom hen lang phatthei naboh tauhen, insung miten lethuhna ding kanei pouvin, neingailutnau ho hi hijongle Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen lang nalethuh tauhen ti hi Pathen henga kataopeh nau ahi e, kakipah e, kasei keh um le Pathen minin neingaidam uvin. Kan bou kasei ding hi, program a chu insung mi phat ti te koi le. Ahi, kan insung mi ho eingangsena, kalsei eingangsena hi. Nan bet ding, aval ka nasei ding hi. Aval ka ho. Sei chet jong kahe dih poi je. Hijongle, ken jong kakipana. Kipana nikho hi chun, kipana jal in ken jong. Chan khat thang ni bou kasei ding hi. Ajeh a hethem houlim in, lungset houlim in, asei ham, singsoh he ding. Avat um jong di chu kageldoh ding, hijongle. Tuni hin. Mi dinga chu ding ahile, nei nuisat bai thei na. Avang ti ding sunga dinga chu, asang asang ahi. Ani chu. Insung lhasam te, lekha hilou te, piu le, inchen lhasam te kahi. Atuni dinga hi. Aneo va, aneo va, atuni dinga hi. Alena lena kalah u ahi. Hia chu anu le apa hin kipana hi bol lou hi, lou momo hon pon. Ahijongle, hichun, hat hi boi lheh jongle. Tulai gal lai hi, chun, om lou ni ja da. Ama thei lou. Chate jong sim lou, um lou. Tam jo pa ma um uva, ama chate jong tham uva pa ma um uva. Ahile, bol lou di mong mong, ta lou sei ta jo a sei ta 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 sei. Ka gel pe na kibol lou le. Bol lou de ti chom a khat bou hi ni ahi. Adin na khat na ding hi di a, khat na hi ka chi u hi tuni a hi na. Ti chun tuni hin ngai ko le. Ti le cha hi lou le. Akiko ho. Ti le. Lai ko jo ti pu hi. Oi ti pu hi. Kin neo cha jong haosa ni ong hanin. Mani jong lou tum le. Kipa ka nei din, kan ko ngai. Kin le, tuna kin thempo e pan ti. Asei soh hel ta. Tum, tei lhen tum hi tum a. Ti dia. Jong hi. Ama taona la ai, tuna lolhing hi jong. Masapen ka la sei lou nom in. Vannunnem hi, ka chate lah a hi, kanu min lou, kanu min sese. Hi ijat hi ka nga ham um ve na. Nga ho lah a hi, ama hi, alolhing pen, kiti le. Ama kipu thei. Dinmun. Ahi, hi hin kanu min sese ho lah a. Ama hi lolhin anei ding hin. Kanu jong hi dam nalai hile, ama chung hin atum ben. Atum ho sang in kipan kati hi katahsan in. Hitobang kanu min aga choi ang thei. Min lou ho lah a. Ahi ding hin. Atum be a, Vannunnem, kachate lah a. Nachunga kakipana kahin phong e. Themcha khat kasei nom chu adang a, sei ho, sei tapong kati, amani sei ho, tin dia sei tapong kati. Insunga hi kakipoh nau neo tah khat, kana tao nau lolhin khat kaga sim nom in. Aneo uva kona hi Pathen a hatlou tah hijongle vang, kapa dam laiya kona hi, mami kahse a hi, um sa ho a hi, taokhomna ina manpi uva, khat in khat in khat kichepon. Ahile, kapa hung talou vangin, hiche kachepi u ahi. Hiche kachepi nauva ken kasei pen tah chu, kahil pen tah u chapang ho hi, insung genthei hiuvin. Lekha hi kaneo khat a kasim sah u. Hahsatah a kasim sah u. Nang ding kigen in lang pon pan in ti hi. Lekha sim phatchom dan jong hi, taokhomna jingkah sea topic one chu hijing jing ahi. Ijat kisei vang ala theilou ho hi phatchom he na. Aphatchom ma chu ama ding ahi. Prize jong kasem uvin aneo a konin. Prize neocha cha kum 3 teng le kape ahi. Kape nalai prize amu pha lou. Khat ham ni ham nan tina va sin mo ai mo. Mo ti. Ajoa anaonu Lhinminchong chu kape a pat a chai te amu ahi. Kasei ngai ho chu ami. Ama jong hi, ajoa apa sei banga, kalam si, isen neo, ipi ham. Numei mong mong ahi. Sangtah kithepna nei. Ahivangin, mutchuna khat, kihabolna khat anei. Ama hi, ama self confidence anei. Ahung pon panin, apang get get ni. Ginchat hel nu hi hung nidoh ahi. Ijat kibol vanga chun, seitho a, ijat isei vanga, mi ama um ahi. Ama kigel lou ho phatchom lou. Kachate ho ijat kasei ti vanga, atamjo hon ala thei ho. Ngaito ahile, bang koi lai da. Phat man tamtah man dalha uva. Sei te nupa, kanao te nupa, tu kham kham, ama chunga kipana thil gabol thei, thil jong kakipah in. Tamtah jong sei tapon e. Sei tu ma sei tu, anu le pan sei tan, ken jong, avat nan che han the ki, avat kageldoh lah a chu. Hiche chu avat hi dam ta ka la sei. Nabonchauva chunga kipan sei hi na kingai pon tau. Tuni kiti tabang phat hoi le phat pha damna eipeuva amasapen tah in achungnung pen Pathen kathangvah in, tuni a, kanaonu Pasi hi, ama hi mi nunnem ahin, anu apan jong ahin seisoh kei tan, insunga hi kineppi umtah khat ana hi in, keihon jong anite ho, aute ho jong kakineppi cheh u ahin. Tunin ama jong sei angaina jal le aguchuna jal a tuni a lolhinna anei thei ahin, ama chunga anite ahin, asopi a ute ho jousen jong kakipah uvin achunga kipa thu kasei uve. Ateng le, ka u Them jong hi minu nunnem, minu lolhing ahin, ama chunga jong kakipah e, ajeh chu ama hi nunnem tah a achate apui a, taona lama pontho tah a, jingkah se a taona amanpi a, ataona ga ahin, hijeh hin ama chunga jong kipa thu kasei in. Ateng le ka u Lalsei hi gasei leng, ama hi mi strict ahin, a strict dan dan chu, achate hi ipi ham, ama hi, chate jong chu atou thim jongle chu atou dan geiya vesui mi ahin, a strict dan dan chu. Hijeh a hi ama hi kei jong hin kana kineppi in, kachanu, amilainu jong khu 2016 ha 17 ha ma chu ama boarding a hi kana koi ahi jeh. Ajeh chu kachanu chu an jong ne nom lou mi, mi po nganse, an neh thase, ijat sei jong la kan lou. Lekha sim jong thase ahin. Matric ahin sim a hi, ka u Them toh kakihoutoh chet in. He u Them, ka u Lalsei boarding a chu ikoi lou le hithei tahe kana ti le ama jong hin boi apha jeng in koi jin ati in, hiche a chu ka u Lalsei hetsah louva hi thipbeh a ka u Them toh kakihou lhon a kathah suh le. Atahbeh a chu a an neh geija jong phatecha avetsui le bu jong phatechan ahin neh in, lekha jong phatechan pontho tah in ahin sim in, Pathen lungset in matric kichai in, tun jong M.Pharm ho asim thei tan, hiche ho jong hi ka u teni, ka u Them in Pathen thu a ahil in, ateng le, ipi ham natoh jong changsep geiya jong ahi lhonin, ama hi kachate lah a changsep thei ahin, adang ho khun asep thei pon. Hichan geiya chu ka u teni hi tahsa langa jong, lhagao lama jong akitho lhon jeh a hichate ho hichan gei apha thei ahi jeh in, amani chunga kipa thu kahin sei ahi je. Thusei them kahi pon, tua hi kanaote ho hung hen lang, kakipana jal uva chu thilpeh lentah jong kape jou pouvin, kipana vetsahna a chu tuni hi alolhinna chunga pon khat kaga vepeh nom uvin. Nabonchauvin hung uvo boi. Ngaidam u te, kakipah e. Tuni nikho a, hilai muna, maicham semna phat hoitah a, Vahsi chunga jong kakipana kaphongin, nitin ka u te ho, ahung ding themkhat ni ho ding thei hen lang le, Vahsi chunga kipana thu hen lang le, abana dinga chu kong a thil jong hoitah a sei thei in, kei thusei them jong kahi pon, hihen lang jongle, min doh maimai ahin, Vahsi hi dingdoh jouse kasei soh kei tai. Maicham semte um jeh in, Pathen kathangvah in, chubanin ama chunga jong kipana kahin phong in ahije. Chule, anute hi insunga chate ho hi lolhinna khat nei jeng uleh, anute hin thil mantam tah hi hijongle, thil neocha khat hi kana peh jiu ahi, ahile. Kei hi mi lungneo kahin, kipana kin insunga hi um jongle, che masa jeng ho, kigeldoh in, gentheina lhun mi jongle kigeldoh in. Tuni hin ka u teni jong hin, kipah hon lheh jeng jeh hin, kipana u hin sangkim lheh jeng in te chu asanga hi. Nasa cheh a kakipah diu ahin, hihen lang hijongle amani jong aumna mun lhon a konin, tuni hin imu lhon intin, kipah hon lheh inte ti chu Vahsi koma kaseidoh nom ahin, hiche hoi hijongle, thusei themlou tah hin kating hijongle, hoi hijongle, Vahsi pon neo khat kavepeh nom uvin, Vahsi hin kipah tah in hung kisan intin, anute. Pe dinga lom ho, ichai u toh kilhonin, insung mite lah a konin, la in ga khum khau hitin. Anu Boineo Houbung, aman, Pathen vahchoina iga sahpeh ding uvin, kahin kou e. Hello, hello. Vaipi Pathen aumin, aman pute phat ahin lo ding ahitai. Kakipah lheh jenge, masapen pen in, kigamsung boina, thil umdan ho hesoh kei un, iti phat le iti hung hung le ham, kisei thei lou, adeh deh in keiho khu order a um kahiuvin, kho kisat ding ngai le, thi khao khom chu ka um ding ngai, hun steh na ka um ahi. Ahivangin Pathen phatna jal in, tunin hilai insunga, tunu Vahsi lolhinna jal in, Pathen in mi hijat ama maicham e dingin hin puikhom thei u ahile. Amasapen pen in hinkho damna phat pha eipeuva, khosung le vengsung eiven peh uva, hatchungnung i Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pe in. Anina in, aman sepai kanun aman a insung apoh jeh ahi, tunia tunu Vahsi jong hisan hiso a himai thei ahi. Tuchung atupa Kailen le chapa Pensun kei jong hi them kadong in, naosen nin ipi nasah diu ham kati le, Kausei Gumin, sei thukhel sah le. Kei jong chu kanui ja behseh jengin, chuna ka um jongle kanui ajan. Langkhat a gel a le thanop jong aumin, nuijat nan kalah in, tha anui in kanui in. Chuchu kei a dingin vitamin phatah khat in aumdoh in, kipa aumin ahi e. Tunin Vahsi lolhinna, chuteng le itobang a hinkho ahi man ham ti isei uvin, ija soh kei tauvin, kei na vang sei be ding ima kanei tapon. Ahin apu keinin kajo chan tona, nilhah sima hi ama tute ho, chanute thum, chapate, nilhah sea Pakai kakou lhon ahin, tikeu chu hilouvin tun gam le nam a dingin jong a kipang kit in jong khamkham in taona jal in tunin hilai insunga hitobang imang thei u ahile kipa um behseh dingin Vahsi jong nanu naopa kona nahin dong lha a, tuni geiya theilen vanlen nahin sopa Hatchungnung Pathen chun tua natohna hospital sunga jong nachunga doctor ho lungsetna le pachat changin lang, chuteng ana asah damlou, nakoi, nakhut namanchah ho jouse jong adamlou te jouse dingin damna hihen lang, namaiso le na-oso jong ana asah damlou ho dingin kipana le damna oso le maiso hi jing tahen ti chu kasei nompi pen ahin, thu tampi ngailu kipa vetsahna in, keiman kakhut in ima hong thei tapon hijongle anu neo toh pon ve khat kaga ve poi nom lhon in, hichu Pathen a kona phatthei achanna ding le apu damlou jeh a hung theilou jeh a apu khel a hung dinna a, apu ten vang le ham kaboh nau, hiche chu pon chu himai tahen ti chu achaina kahung sei e, kakipah e. Pathen loupina chang tahen. Oho, avanchal kit u hitin, tua hi tunia lolhinna changa maicham sempeh nu, chanu Vanunnem, Aman phat mun ahin lo ding ahin. Aman hiche phat mun alo chai teng le, Khojol Haosapu Intuiphung in jong phat mun ahin lo dingin kahin hetsah pan masat in ahi. Amasapen in lolhinna eipeuva Pathen kathangvah in ahi. Mihem in ijat kigong jongle Pathen in eipanpi louva ahile kilolhing ji pon. Mi jouse phatthei eiboh jinga, mi jouse ijakai hi Pathen jal ahi ti hi ahin kaphondoh nomin, hijeh in avel in Pathen kathangvah kit in ahi. Abanin ka insung mite ho chungin kipa thu kasei nomin, kanu le kapa ahin, ka u te ho ahin, amahon eitosot lou hihen lang, eikhohsah lou u hile hichan hi kaphah lou ding ahin, hijeh in kanu le kapa ahin, ka u te ho ahin, amaho vang aum thei pouvin, um thei lheh leu hen kati ahin. Abula jong kapan aseitan, amaho ka u te ho kikim, chule kanao um ding kadei in, ahivangin phat aphat lou jeh in aum thei tapouvin. Hijongle amaho um hijongle achung cheh uvin kipa thu kasei nomin ahi. Abanin kapi le kapu te ho, damdei a kapi le kapu te ho ahi. Amaho chungin jong kipa thu kasei nomin. Ajeh chu kaneo uva pat in kei seh hilouvin ka u chu hovin, hiti chun maicham in eihinkho khah jing uvin, ka umna cheh uva dinga jong nilhah seh le maicham asem uvin, chule kalhun kakon uvin jong hitichun taona eimanpi jing uvin. Tunia lolhinna ho kanei thei ho jong hi kapi le kapu te ho taona jal ahi ti kaphondoh nomin, amaho chungin kapi le kapu te ho chungin kipa thu kasei kit nomin, amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Chule tunia kin thempu a eipanpi u kapu, abula jong chun asei tauvin, ama hi ken kadei tah a kakilhen ahin, ajeh chu matric kahin chai a taona eimanpi jingin, exam kabol ding seh jongle, exam neocha cha ho kabol ding seh jongle, hitichun taona eimanpi jingin, skill test tuchung langa skill exam hi nivei kana bol uvin ahile, skill test kabol ding uva jong chun kapu hin taona eimanpi kit in, ahile kahung lolhin a jong chun ahung kit in taona eimanpi kit in, ama chungin kipa thu avel in kasei kit in ahi. Abanin ka insung mite ho tile, kapa te ho, kanu te ho, sah le lhanga ka u te ho, amaho chungin kipa thu nasatah in kasei nomin, ajeh chu ka u te ho aum pon ahile, amaho hin kou ngailouvin hitichun ahung uvin, kei koima ina, kakinai lheh vang uva hin koima ina jong kache man pon. Ahivangin amaho hin kou ngailouvin hitichun toh ding bol ding ahung kihol jing uvin, ahile card hom ding hihen lang chu um thei in um uvin, chule decoration jong hi keiho chu kin neo khat kabol jong decoration bei a kabol thei lou ahi. Ahile hichea jong hin ka u te ho hin decoration langa bol thei thei ka u boise te ho ahin, amaho jong kou ngailouvin ahung uvin, hitichun bol thei thei na bol uvin, kei jong kajao behseh pon, amaho chungin kipa thu kasei nomin, chule tunia ka houni ahin, ama jong hin kasam lang eibol hi. Keiho mi jong katam uvin. Mi jong katam uvin. Ahile mi jouse kakikim uvin. Pon khui jong kaum uvin, ahile decoration lang jong chu kaum tauvin. Ahile makeup lang ti kit le kaum kit uvin. Makeup lang hi tile ka u chunga neibolpi hin. Atile sam lang hi tile ka houni neibolpi hin. Hitichun kei chu imacha kahepon. Kei chu ti kamo um jing, iti kisem ding, iti um ding chu imacha kahelou hin. Ahile ka u te ho tichun amaho le amaho kipei, iti bol ding ham ti chu akihou uvin. Amaho le sem bang banga da tu khom ding. Amaho chungin avel kipa thu kasei kit in. Chule abana hin themkhat kalekha simna thu, educational background thu hi tante. Hoilai a lekha kana sim a, training hoilai kana bol ham ti themkhat kahin sei nom in. Nursery hi Apex School in kana kai in, class KG 1 a pat a class 10 chan hi Educational Training School a kana kai in, kum khat vang chu Saint Vincent in kana kai in, abanin 11, 12 kahin sim dinga in Churachandpur Don Bosco Higher Secondary School a khun kahung kai in. Ahile 2016 kum a hin kachai in, 12 kasim ahin, 2016 lungset dan dan chu BSc Nursing Government nominee noiya sim thei in kahung um kit in, ahile phai a College of Nursing Medical Directorate khu state government nominee noiya ahin, kachai jeng kum khat Bangalore a katung in, Bangalore a katoh jouva 2021, 20 a nursing kachai ahin, ahile 21 a pat 22 chan gei hin kum khat katung in, Cha hin kum katong in, kum khat kitoh chan a hin kahung ha in. Ahile 2022 sunga hin lekha kapa in asei banga chun exam a dingin kahung kigo in. Exam a dinga kahung kigo le, hiche exam hi December, nikum December a kana bol u ahin. Ahivang Jipmer khu. Chule, Pathen in eilungset dan dan Jipmer hi ken jong jam kana ja kha lou, het jong kana het kha lou ahin. Exam a kakigo na pat a hin bol thei thei bol ding katin. Ahile, hiche a hin exam a hin AIIMS a dinga vang kana kigo jin. Lekha chu hoitah a kasim, kana sim thou na, hivanga AIIMS a vang chu khatvei nivei ham chu kana bol kha in. Ahile, lekha sim dan jong chu akigot ji kana he kit pon hiti chun. Kahung kigot toh toh le exam hile kakiman tapon. Ahile nikum December a chun hiche exam hi kabol uvin. Kabol uvin ahile, hiche kei a dinga hi, hiche exam kabolna, Jipmer exam kabolna hi amasapen ahin. Hiti chun Pathen in eilungset in phatthei hin boh kit in, amasapen ahi vanga chu kei chun exam chu itobang ham ti ana mai mai a bol ding kati hi. Ahile ti chun Pathen in eilungset in, a main exam pa chu kahung pass in, abana skill test bolpi a kahung um ahi. Ti chun skill test ho kahin bol in, tile Pathen lungset in kahin mu in. Ahile Jipmer chu ken itobang hi kana het kha lou hi. Katoh a bou chu itobang ahi kahin het ahi. Hiche hi Jipmer hi, abula kapa min jong ahin sei tan, ipi asei na ham, hoilai um ham ti ho chu ahin sei tan. Jipmer hi Puducherry a um ahin, Puducherry Union Territory a um ahin. Hiche hi ken jong kana het kha lou ahin. Ahile, hiche hi Government Hospital a India a dinga, Government Hospital ho ranking akipe kit jin, Institute of National Importance tia ranking akipe kit jin. Ahile, tu chunga ken jong kana het kha louna katoh na chu. Tu chunga, tukum a dinga, 2023 a dinga hin hiche hi, eiho kahet thei dinga Government Hospital a dinga hi top 5 ahung hi in. Ating le, bedded hi tia le 1690 bedded ahin. Hiche a hi, eihon, inja kapa min, aga sei lou khat ga sei le, het jong het kha lou ahi jeh chun. Hiche a hi, migenthei ti le jeh in, migenthei income 2500 noi lama nei sese chu, abona khu free treatment akipe in, syringe neo khat geiya kichoh lou hin, lou ho jong khu 40,000 man hoi jong, hita government in supply abol ahin, corruption imacha jong um pon, kei hetna kati hin, hiche Pathen in eingailut dan chu ihet kha louna mun hi vanga chu hospital institution hoitah khat a natohna eipeh jeh in Pathen avel vel kathangvah kit in ahi. Chule nursing kahin sim dan hi themkhat kahin sei nom in, kanu le kapa jong chun asei tan. Ahivanga ken jong kasei kit nom in. Kaneo a pat a hi kanu le kapa hin, taona lang hihen lang hijongle tichun, tahsa lang hihen lang, lhagao lang a hijongle tichun, ahin gil hin lekha ana sim jou talou jeh hin, achate keiho hi ama tobang, khonung tengle ama tobang kahi louva, khonung tengle, kakeng seh uva kading thei uva, themkhat beh kahidoh diu hi kapa hin alungtup lenpen tah khat chu ahin. Ahile, kanu hin asei banga chun, kanu hin medical lang bou adei kit in, numei dinga chu ijat sei banga medical lang nurse, ama hin nurse in adei kei dinga chu. Ahile, kei hin ama hin kaneo a pat a ahin sei ahitan. Ahile, kei hin kadei lou, tile kaha lunglut behseh lou ahin. Nursing lang mi ga jen ding ti ho chu, kei chu kalung neo jeh a chun mi ga jen, adamlou toh ga um chu kamo kicha jing hin. Kalung aneo in ahile, kanu chun, hiti chun, kaneo a pat a chun, eitilkhou jing in nurse phat dan ho asei in. Aman asei chu ahile, natoh dang dang jong chu apha nai, ahivanga chu nursing nasim uva, nurse khat nahi uva ahile, khonung tengle natohna nei hih jongle chun, khonung, tia, tohna kinei hih jongle, ji le cha ho hin nei teng jongle, insung mi ahilouva ahile, insa inlhang ho a dinga, amaho a dinga panna naga nei ahile, chuchu Pathen natoh ahi. Ana adamlou khat jen kiti chu Pathen natoh ahin kagel in. Hiche a hin natohna dang dang jong chu apha nai ahivangin, nursing nabol ding hi kadei e ti kanu hin kaneo a pat a kalungthim a sei sei jing in. Ahile kei vang chu kakidoi kit pon. Kei jong chu kalunglut, kalung jong chu alut chom deh pon, kalung chu alut mo teitei in. Ahile, hiti chun phat hung che che in ahile, kei jong Pathen jong chun kalung sunga thu ahin sei jong hintin. Nikhat chu 12 kachai ding kon cha hin. 12 kachai teng ipi bol ding ham ti ho kagel in ahile, kanu in asei ho jong chu kagel ji nai, ahivanga chu, Jong kagel vang a chu kalunglut thei lou ahi e. Kalunglut thei behseh lou ahi. Ahile 12 kahin chai ding kona hin, abana bol ding, bana bol ding ti ho kagel kit in ahile, ipi ham kei hi kalungneo, kei kamitmo vang a hi khonung ding kaha gel kit ahi. Mo a ga um ding ti ho kadei kit lou ahi. Ahile tichun, kakigel in ahile, ahilou ahile, kanu le kapa in asei kingai in lang hile, eia dinga, nu le pa chu ithina ding seilhel ding ahin, keia dinga hung phachom tei inte, katin kagel in ahile, kei jong chun kanu sei chu hoitah in nikhat kagel in ahile, hitichun, kalunggel chu ahung kikhel jingin, kalunggel ahung kikhel a pat a chu nursing bol ding ti hi, kahung kigel lha tan, kahung kigel lha in ahile, phai a khun government a exam khat aumin, medical directorate noiya khun exam khat aumin, hiche chu, hiche exam chu kabol uvin ahile, a result chu ajingin asoh pai in, ahivanga chu selection kimu ham, kimu lou ham, imacha jong akisei pon. Hitichun, athip be kit tauvin lhakhat, lhani lang hi pon ahi. Athip in selection kimu ham, kimu lou ham jong kihe thei lou. Keiho chu suppose kapum nga jing u ahin, NEIGRIHMS toh hiche hi kabol bol ahin ahile, NEIGRIHMS a chu khat campaign hi hung ki postpone kha in, khat chu Saturday hile, khat Sunday hi, hiche chun khat joh joh chu ka give up dingin ahung um tan, hitichun NEIGRIHMS lang chu ka give up tan. Ahile medical directorate na hi kabol in ahile, hiti chu ahung hi tan. Bana hin, hichu kamo um kit tan, a result jong chu imacha athip be kit phat na chun, kanu le kapa koma kakiphin in, nursing sim dingin nei jol jol uvin, ahile kanop phat in, nathip be uve kati kei kakiphin kit in, ajeh chu silai a chu private na ga sim ding ti jongle, a form ho kihop chai phat in kit tan. Hitichun kanu le kapa chu kasun toh, kamo no le le jing tai, kamo kiphin phin jingin. Ama chu kanu le kapa in, ahin ngaito kit in, kangaito lai tauvin result ahung aumin, ahile hitichun, phai a medical directorate na khun kum 4 kahin sim in, 2016 a kon 20 chan kahin sim thei in, hiche hi, kachai a chun kum khat katoh ahin. Hichu nursing kahin sim dan chu sim themkhat ahin. Ahile, abana hin, lolsapna bei a chu lolhinna umlou ahin. Kasei nom chu atam in ahivangin, phat jong chu kino in, achom lam lam a kahin sei ahi jingin. Lolsapna bei a chu lolhinna umlou ahin. Kalolsapna tampi aumin, kalungneona jong tampi aumin. Ahile training kahin chai in, training kahin chai a hin Bangalore a hin, natong dinga kache got ahi. Hiche a jong hi kanu le kapa hin eijah da ahi. Amanin gam kho chan a ipi nagabol got nam ati. Ahivanga chu, hiche a hi kagache jeh jong chu ti kit na hile, phai a kanum lai ahin. Hiche a chun RIMS toh keiho college khu campus interview ahung bol uvin college a chun. Ahile, amun a langa ho genthei tah a kache a ganga ngailou, amun langa hin interview ahung bol uvin. Iche ding ngai le amun in jouse umna ding, atin airport kisan a chu eihung pui u ahin. Hiche jouse chu kagel a ahile, mi gam a che kha kihi kit lou jeh jong chun, min eiboipi na ding aumna mun ho atin le, amaho chu Meitei ho ahi kit uvin, ei jong chu Meitei pao kihet jeh chun, pao ihet mi ho toh ga kivop ding ti ho chu thanop katha ana nom in, atin le katohna ma chu Japanese hospital ho ahi jeh chun katha ana nom in. Le, hiti chun na kahin tong in. Katoh chai a, kum khat katong in kalel behseh in kapa jong chun eivet le, eilungset val ahin. Duty kakikhen jongle kakol, kache ding jongle kakol ji ahin. Ahile kapa hin ka duty bol dan ho chu kasei jin ahile eilungset val in, kagenthei na ho chu ahe in. Tichun kum khat katoh a hin kahai tan, kum khat kitoh chet kahai, katoh a hin abana kahai tan. Kahai jouva hin, chulai a golvah ho kibol in ahile, kei hin natoh pai jing ding, natoh toh le kasim kop ding ti ho hi, kahin gel ahi. Pathen in, kanu le kapa thu kaga min jeh jong chu ham, eile chu ga kisei pha le. Pathen in kanu le kapa sei kangai jeh a jong chu ham kahepon. Tia, kaneo lai jong chu kana he khapon. Government a nurse ga hi a, sangtah ga kaina thei, government a exam tona thei ti ho hi, he jong kana he khapon. Ahile nursing kahin sim a kona chun, alampi pi ahung um in, government a, abana hi nursing ichai teng chule, hiche langa lut thei, idei le hiche langa lut thei toh opportunities tamtah aum ho hi kahin mudoh be be, government a bol ding ti ho jong kahin hedoh in. Ahi chu kapa koma kana sei kha ahi. Ahile, kachai a hin, kachai a in kahung doh a hin, Lhakhat lhani jou a natoh pai ding kati hi kapa koma hi kasei in ahile. Kei chun Phaileng hoa hi hospital alen hoa hi toh ding kati in ahile kapa hin eijah da in. Genthei tah ipi dinga natoh kit ding ham ti sanga chun government hoa bol thei aume nati ho chu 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 bol in atin kapa hin eijah da in. Adih tah kei chu kana kiphat lam hi natong louva lekha gasim kit ding chu. Kum li tah in kuten hin vah tavang katin. Kana kiphat lam ahin. Ajeh chu ka u tenin insung hi sot tah ana vet ahin. Ahile, amani ahin vet jou nunga, tua kei insung vet phat hitai, ka u tenin jong ji anei tan katin. Ahile, kapa koma hi kasei in ahile, kei hin kapa koma jong hi. Kanao ve, sum tam hih jongle phaiya chu alo lhom ahi. Tam hih jongle themkhat ve, kalo ahile, kanao hin min ko themkhat ve. A mess fee ham, akimansahna ding ham khat, kaga, keiya dinga, toh ding le ama dinga, hoiche a beh katoh ahile kati ahile. Kapa hin eijah da in. Hiti chun, ama hi lekha sim ding lang joh ahin, eihin tilkhou kit in. Ahile, kei jong chu kakiphat lam na thu ho kapa koma kasei in ahile, kapa hin eijah da in tua nang sum hol phat ahipoi lekha hoitah in kisim in. Hiche sanga, private a natoh sanga chu, abana genthei tah a nakitoh kit sanga chun, government a hi mu teitei ding ngaito in atin, atile chu kapa sei kangai kit in, kapa in hiche a lekha sim dinga chu eina sol da hen lang. Keima lunggel tah chun private in natoh sa le, lekha jong kasim thei dih lou ding, tunia, exam ho jong hi ka pass lou ding ahi, hiti jeh in kapa koma kipa thu kasei kit in ahi. Hiti chun, training ho kachai jouvin ahile, hiche a thil khat kaga sei ahi. Training kachai a jong hin, ka u Lal hin, ama hin ahilou le coaching la in atin, Bangalore a na kaga toh pen ahi. Achu kei chu kada ahi. Sum lutna di asei tiu le kada ji, ajeh chu amaho sum podoh di hi jeh chun kana kiphalam in, kana da jin. Ahile ti chun ban ban in kapa koma kalunggel ho kasei in kahung kihou uvin ahile ti chun, lekha ho kahin sim in, lekha kasim sunga jong chun kapa in eigel khoh dan dan chu kapotdoh di jong deilou, insung kahe di jong deilou, hiti chu eihen tup jingin. Ahile potdoh di ti hun in kin hom jongle, hiche nom ho jong um jin, ahivangin khatcha in eisol nom ji pon. Ahile kei jong chun, lekha sim dinga kigo kahi ngal le kati kit in, hiti chun in a jong koima jal a um phalou vin ti chun lekha kahin sim kit in. Pathen in eilungsetna ho hi akidang mong mong in, lekha kahin sim a pat a kingal hi la ban ban a hitia hi eihin puihui ahin. Chule lekha kana sim jin ho, training kana bol ding kona jong hin, insung mite ho chunga kipa thu kasei nom in, adeh deh a Kapseivung toh ka u Len hin. Amani chunga kipa thu kasei nom in, Kapseivung hin form kanu le kapan sei banga form jong aman ahin la ahin. Ahile, sum le pai lang hihen lang, ahilou le lunggel langa jong le ama hin nasatah in pan eilah pi. Ating le ka u Len jong chu hiti chun Kapseivung hin gari eihin solpi in ka u Len chu ama chun kanu toh exam kabol nau a jong chun dalha lheh in ti chu eingah jing khan in gel na chun amani chunga vel in kipa thu kasei kit in ahi atum bele in. Chule Pathen koma kataona khat kaga sei nom in. Pathen koma, mi lungneo, kanu le kapa teho, ka insung mi teho sei banga chu chihna themna jong nei akihi pon. Pathen koma kana taona chu, lolhinna ho Pathen exam nei pass sese in ti ho in vang chu, akidei nai vanga ti hitia chun, Pathen a kakingap jing ahi, kei vang chu theng theng a, Pathen a kakingap jing ahi, eima a kona imacha umlou ahi jeh chun, Pathen lolhinna lampi ho nei vetsah in, iti kakigot ding ham ti ho, imacha kahet lou hi exam a kigot ding kati a jong chun, ahile Pathen koma hi katao kit in, Pathen, lolhinna lampi ho nei vetsah in, iti kakigot ding ham, iti kimanchah ding ham, imacha kahe poi, nangin ima jouse, nangin ima jouse he nahi in, ima jouse ijakai bol thei nahi in, nangin neihin panpi kit in katia Pathen koma hitia kana tao nahi in. Ating le, exam hi kasei banga chun ni vei hi kabol u ahi in, main exam pa hi le computer based test hi Kolkata a kabol u ahi in. Hiche a jong hin kei chu kana kiphalam kit in, ajeh chu Kolkata exam kabol ahile sum tamtah ahung lut kit ding ahi in, kasei banga chu, JIPMER hi kabol kha jong ahipon, kabol a ka pass teitei ding tina jong ahi kit pon. Ahile, kei kana kiphalam in bol ding, bol lou ding dinmun a ka um lai tah in ka inkote hin, amaho le amaho hin, ihin gelhahpi kit in bol ding, sum le pai um um lou chu kho hi e, hol a exam chu nabol nom ahile, na kabol jing ding ahi, eiti uvin, hiti chun exam chu kabol in, in gonpi kit in, Calcutta a chu kache a le lhunna mi jong kanei lou ahi. Ahile hiche lai tah a hin, ka u Lun toh ka u Ngainu toh amani aum lhon in, ka u Lun in quarter hi kum bul a pat a ana ngah ahin. Ahile, kum bul a pat a ana ngah chu December exam ding kon lai tah a hin, quarter chu mu thei in ahung um in. Hiti chun amani quarter a chun ka um in exam hall ka bol in amani chun abul a pat a achaina gei ka gari toudoh na ding gei lhon a chun amani jouse eibolpeh lhon in. Amani um hih jongle, amani chunga kipa thu kasei kit in, chule, hiti chun, computer based test hi kabol uvin ahile January a hin result ahung out in, hichea chun skill test aban level 2 ti ding hin level 2 bol thei dinga kahung um tan, level 2 chu skill test practical ahin, ahile practical jong hi ipi ham, itobang ham jong kahe kha kit pon, ajeh chu exam dang ho a hi, skill test abol lou u ahi. Hiche JIPMER te hin amaho hi adei khel jeh uvin, skill test angaisah teitei uvin, chong chu amun a, hiche langa, Puducherry mun a khu bol ding ahung lheh in. Hiche a jong hin kalung agim kit uvin, a skill test ipi ham kihet lou toh, lhunna ding um lou toh, kati uvin, ahile kalung boi kit lai tah uva hin. Ka u Lal teni hin, amani le amani hung kitidoh in, amani hi Visakhapatnam a um ahi lhon in, ama ka u Lal hin, aumna chu chuti tah kinai jong ahi deh poi. Ahivanga chu ama hin, amani hin kei gelkhohna jal a chu chuti ahin kile in, ahile, Visakhapatnam a kona chun, abul a kona hin Visakhapatnam kajon in, Visakhapatnam a kona chun amun Puducherry chan gei chu amani mong mong in eihin pui lhon in, eihin boipi kit lhon in. Exam kabol, kakipatna patna kakichai gei a chu amani chu eihin boipi kit lhon in. Ahile ngah jong eingah kit lhon ahi e. Vah jong vah tolou tia chu eingah lhon in. Ahile amani chunga kipa thu kasei nom in, ka u thon eingailu dan ho akidang in. Amaho umlou a, chujeh a chu amaho umlou a kabol ding chu kanop lou hel ahi e. Ahivang kapa in asei banga chu, tu chunga kabol lou uva ahile kapa hin leiset kichai ding dan in agel kit in. Ahi chujeh a hin kapa sei kingai tante kati a, kapa sei kangai vang kabol u ahi. Ating le tuni a hung kikhom, ka u te ho, kanu le kapa te ho, kapi le kapu te ho, nangho chung cheh a, keima changtah in kipa thu kahin sei kit nom in, mihem hina a seikhel, seival um ahile kingaidam utin, keima phat chan chu tante kakipah e. Tuni hilai insunga thil loupi tah, kipa um tah, chanu Vahsi pachan chunga maicham ho boina um lela isem thei jiuvin, phat phat damna eipeh uva chungnung Pa Pathen thangvahna kahin pe. Tengle, adeh deh a, hitobanga kipana maicham ho asem nom lou akim pon. Ahijongle, ijousen asem thei pon. Ahivanga chanu Vannunnem Vahsin, Pathen hekuma journey sautah, struggle tampi ahin tuna chunga Pathen phattheiboh achanna ho jal a isem thei u ahi jeh in, cheng khat cheng ni kasei masangin ama chunga jana sangtah kahin pe masang e. Kakipapi in, tengle anu apa themlou gasei hin, tengle insung mite ho, apa len te ho, henlang apa neo te ho, a u nao te henlang, chule ama le insung mite dinga, pute dol, pite dol henlang, chule tuni hiche kin a minister a ipantohpi uva Reverend Thangkhollun Haokip ahin, chuteng le ahung kikhom nu le pa, pi le pu te ho jouse, nabonchauvin kajana salam kahin pe e. Ani he jengin Vahsi houlim chu ingai ahile, ama lou kihoulim sahsah jeng henlang. Eiho chu kingai ngai jeng le kati. Ajeh chu, testimony ahin na. Ai khat a career ti chu education, career ahin tengle, aman itobang lungtup aneina a, struggle tampi anei a. Asei a le bai a bai lam in ahivanga chu, genthei hahsatna lamkah ahin to ding chu tamtah aum e. Hiche jouse chu, lungneona umlouva Pathen songkuma aman jona tuni, anu apa mai jong al thei a, ahaosa pu mai te jong al thei a, chuteng ahou lamkai insung mite jong kipana ahung hithei hi. Ama kisei ni lhum lhum sah jeng le kati. Ajeh chu adang hon kitilkhouna kinei. Kichapang kit hen lang ama pan la bang pan kila kit le tin na lungthim chu kinei le tin kakipapi mama e. Hijong, itounau hi sot thim mai thei tan, tou ching le jong leu hen. Abana, in chungchang a, athupi pen jong, ahung kivat nalai in, phat chu hin la sao tapong katin. Hijongle kipana jal in cheng khat cheng ni kaga seidoh nom in, Vahsi chu asei ji del in kapachat jeng in, ahin a background ahin anu apa um in, Lalsei jong kapachat lheh jeng in, Lalsei jong hi kin kana he in keiho kaneo lai uva pat na. Ama hi chapang lah a jong hitia hi chan di kikapna jao, ole kichepna jong jao ata um jeng jeng lang kahung kijem jeng keiho. Ahivang insunga chate ho hitan gei a hi ahin khoukhah ding chu kin kalungthim chan jong kana mat pon e. Ahivanga hitabanga insunga Vahsi seh jong seida u. Anao jong MBBS khat jong aumin. Hiche insung hi medical line in dim tauvin, khosung ding jong kipa aumin. Tengle, chulai insunga chapa nao jong, hitabanga chu Navy langa, kasei khel u, hina jong hai Navy na, langa natong khat jong, hitabanga chu, ahin semdoh hi. U Them in Lalsei chunga kipa thu kaphong in ahi. U Them jong hi, lai, nao MBBS entrance jong, ahung pass jou a, maicham nasem ma chun kasei tan. Ama hi Pathen phattheiboh achang e, mi tamtah in jong kihil nai nei diu tin kana sei. Tunin avel a ka repeat nom e. Ajeh chu khosung a hin nute ho jong hi tampi khosung ding, houbung sung ding in social natohna lam a hin, akipe behseh nom pon. Ama changtum ding keuseh kigel a, a insung, vaihomna, inchen ho, kisuse ding nga gel jong aumin. Ahivang ama hin Pathen na hi Women Society a jong sottah ana tongin. Atoh phatna ho chu, a insung langa Pathen phattheiboh achang thotho ve. Hichun nute dang hon jong social a, houbung sung khosung a dinga hi panna thei thei a hi thasep lou ding hi veuvin a result chu e ti kana sei. Hichun tunin jong, si akibe be kit in na, promotion amu be kit in. Hichun Pathen phattheibohna ho hi, aloupi in, ama a kona hung pilna thei, nute dingin jong tampi aumin, chanu a kona aumin, mipa u Lalsei a kona aumin, hiche insung hi, khosung dinga aloupi mama e ti kaga seidoh nom e. Kipa aumin, hitabanga, gal atol laitah a, lungjinna koisatna, ahilouleh, lunggim a i um laitah uva, Vahsi hin, i nam sung uva, adang dang khat ahin jong hita hin, India pumpi a, competitive exam ahin, pachanna, chap chom chom department line chom chom in, in mu sau sau in. Hiche lai hin, i khosung uva Vahsi jong, ama jong khat ahung hin kakipah mama jeng. Tunin, khatichan kigeltuh chet le, Motbung te seh kipah pon tin nam pumpi sunga kipah nom ding ti kaga seidoh nom in. Ajeh chu, hiche Puducherry lang chu south lang pehpeh ahitan na. Hiche lang a chu Motbung te jong iga vaihop nau jong um ding, kipah um mama jeng e. Hichun, kin jong, Vahsi in asei banga chu JIPMER hi kakha het kit lou ahi. Ahung sei jou uva chu kei jong chu Google a kaga le hin. Hiche hi autonomous body khat ahin na. Medical college, research kibolna mun hospital thupi tah khat ahin. 2008 na jong, Parliament Act noi khat na chu, national importance ana kipe. Chu hi loupi tah ahi, hiche a hi. Eiho khosung chapang khat, hiche a chu nursing officer khat, tohmun aga chan thei kiti pa hi. Hampha kisa mama uve ti jong kaga seidoh nom in, khosung vaihom te dinga aloupi in kipa um in, nikhat le, adeh deh ama tohna mun hi, Humanitarian ground a natohna ding mun tampi um ahin. Hiche hi, injo teng ija hi namna, nasat dammo nau. Hiche hospital lang chu hin jot ngai nikho jong um mai thei na. Hiche a ho, eihon ambassador khat nei diu ta chu na. Hia chu, hitabang medical college khat a. Tun AIIMS a jong isopiu tampi um in, eihon ihet phah lou vang a, ana sa dammo tampi in kaphat chu um a, RIMS a jong. Hita chu su Kakat ho, Niamboi ho jong. Kipa, ithu iseina diu tampi um e. Hia chu hitabang a JIPMER mun a jong, nao jong hitabang a aga um thei pa chu. Khosung ding nao khat chu, nani khat le, aga jong kimu tei inte ti jong hi kaga seidoh nom in kakipapi mama jeng e. Kipana chungchon in, aman jong kipa thilpeh eipe kit in, kakipah behseh jeng in, ama jong Pathen in phatthei boh hen lang. Na jong chomkhat tong ta din tin, jinei jong khongai jep in tin, insung dingin jong pan la ta din tin na. Numei hi amit toh jai jai kikhom mang le, nupa dinga chu bleng thei jeng ahi chu. Hia chu chong chu, Vahsi jong nungah chapang cha hina lai in, ama jong lunggel them in tin, nikhat le Pathen in ama jong inchen semkhompi ding pasal patah jong hin pen te ti jong hi kakinepna hin tin, kipa um in, Pathen in phatthei boh hen lang, atong athamna a, machal jing hen lang, maban in jong nursing officer a kona, atoh athamna a promotion line dungjuia ahin mu be be ding hi, ikineppi nau le itaonau hitante ti chu kaga seidoh hin tin, tunin tampi sei ding kahepon, kipah uve ti tailou chu. Ahi jengin, ipi le kipana vetsahna in, kaloinun jong mun le khat aga pe nom in, hiche hi hung sanpeh un lang keima phat manchan chu hin tin, Pathen in Vahsi thamna phatthei boh hen lang, insung mite phatthei boh tahen, ti chaina kaga sei tante. Phat pha eimusah uvin, tunin chanu Vahsi a dinga maicham tungdoh thei a, nikho le phat hoi eipeh a, Pathen eisei in, amasapen in thangvahna kahin pe ahi. Mabana jong Pathen in alungsetna, damna anei a, atohna ho hi dam le bitna akijop jing theina dingin maicham a gancha a konin sagoi hihen lang, sum le pai ho jongle kahin pehdoh nom in ahi, kakipah e. Masapen in, tuchan geiya boina beihel a eipui jing uva Pa Pathen thangvahna kahin pen. Chule tuna chikin a dinga insung miten ngailutna hinkho, khosung haosa, chule Pulpi haosapu ahin, Motbung haosapu ahin, chule houbung sunga Pakai lhachate ho, nu le pa, pi le pu, nungah gollhang, nabonchauva chunga kipa thu kahin sei, nangho jal in Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Chule tunia chikin loupi tah eikhom khom uva tunu Vahsi jana kahin peh talhon in, ama chunga jong kipa thu kahin sei e. Ama jal in Pathen thangvahna kapen ahi. Laiya kitah ahi, Second Corinth bung 9 chang 15, thilpeh seithei lou in Pathen thangvahna man tin. Paul in Corinth mite ana tilkhouna ahin, thilpeh chungchang atilkhouna ahin, ani channa chu ahile, thilpeh seithei lou chu ipi ham itile, Pakai Christa vannoi mite huhhingna ahung kipehdoh Pathen in anapeh chungchang a chu thudol a hiche ana kisun ahi. Tunin hiche talhon in, ichau, itu, isopiu Vahsi, Pakai phattheibohna, Pathen a kona ama jong thilpeh loupi tah achan chungchang a chu itahlang jiuvin, ahin sun a, chuteng le Corinth mite lekhathotna Paul jal in Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Thil hi, injo lama thusei ho khat chun, ache taona lhen chun abul aumlou le lih aumpoi atin atahbeh ahi. Hijeh chun abul lam themkhat Bible thua kona kahin sei ding ahi, abul hung kiphu hi. Sam 128 chang 1 a pat a ihin sim a ahile, Pakai kinga adan thu changsa chonpa koi koi hiam la nunnom hen ti ahi. Nangin nakhut sung natoh gal naneh ding, nang dinga jong phanom nasah ding. Na insunga najinu lengpi ui ga pha bang ding. Na bukong dokhang kima chate olive thingbah lhau bang ding ahi. Pathen thangvah man na. Tunin, Pu Lalsei, Christian insung mipa khat hina a, tun mipu dinmun a lut kit tan, Pathen thangvah pe. Hijeh in aman sepai pang hih jongle, sepai dan dungjui tah chate ahin khoukhah pa chu. Pathen thupeh dungjui tah in chu ahin khoukhah jeh hin. Akhut sung toh gatah a ji a chate ahin khoukhah in aloupi. Hijeh in ama chunga masapen in kipa thu kahin sei in ahi. Chuteng le Hethem, ama jong Pakai phattheibohna changin, alhunna insunga dingin lengpi ui ga phatah nu min achan jeh hin, hiche phattheiboh Pathen chu thangvahna kapen. Chuteng le Hethem chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Nachate bukong dokhang kima chate olive thingbah lhau bang natin. Tunin chanu chapa tunu tupa te ho kavet le, amel pha thei uvin, amel hoi thei uvin, tunin nu le pa, pi le pu choiang thei in aum uvin, hijeh in chate tute ho jal in jong Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Tunin tute ho lah a jong, tunin Vahsi hi achunga nasatah in kipa thu kahin sei in. Hijeh in Pakai phattheibohna changin, ama jong tunin nu le pa sei angai in, Exodus Potdoh bu 20 chang 22 khu ivet le, Pakai na Pathen in napeh leiset chunga nahinkho sotna dingin nanu le pa jabol in ti ahi. Nu le pa thuman kiti hi nu le pa jabolna ahi. Ijabol louva le thu kimang lou ahi. Hijeh in tunin tunu Vahsi, anu apa thu amanna jabolna, anu apa nupi jeh in tuni ama choihetna changin, hijeh in Thuchih bung 17 chang 6 a khun, tehse dinga tute hi lallukhuh tobang ahi, ati hi tunin Vahsi jal in api apute jong eiho dinga lallukhuh khat apang tan ahile, tunu chunga jong avel in kipa thu kahin sei ahi. Hia hi Bible u chu aban lam chu hin jop kit na ahile, chang 4, chang 5 chang 6 chu hin jop le ipi sei em tile, ven ati ahi. Ven ati teng le ipi ham thil khat mu ding aum e tina ahi. Hijeh in Bible u chun ven ati. Hitobanga Pakai ding mi chu phattheiboh chang ding ahi. Itobang phattheibohna ham tile, Zion a konin Pakai in phatthei naboh hen, khatna. Anina in, nahinkho lhung kei in Jerusalem phatna mun. Athumna, natuson gei in hinmun Israel chunga cham leng hen atin. Hiche phattheibohna hi tunin, hilai insunga, Pu Lalsei, Pi Hethem amani insunga, Pa Pathen in phatthei abohna bouva achan chate ho gei in, tuson gei a mu thei chehna, hinsot damsotna hinpen ti chu iphondoh u ahi. Pathen thangvahna man lang, tuni hin. Kakipapi le jengin, tunu, pi le pu choiang thei, nu le pa seiman, phatchomna, chuteng le, thuchih, haona le jabolna hinna ahi, ti ahi. Tunia hi, chuteng le, mun khat a khun kineosahna masa a, chule jabolna kichang ahi, ti kit in. Tuna nu le pa sei angan amana, chuteng le athemjilna muna chunga ahil ho hen lang achunga milen milal te hijongle, hiche anga kineosah tah a, chuteng le a Pathen anga kineosah tah a, Pathen dong jeng puma anunna khat a khosahna pa hin, tuna hiche dinmun hi alut ahi jeh in, Pa Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Tun na umna, nangma hiche mun a chun natong ta, medical officer khat jong, nurse officer khat jong nahi ta, hijeh in kakipapi le jengin, Pathen in phattheiboh hen. Tuni hin, chapa Lalsei jong ha vangpha kasa, kani na chu. Bible vel Thuchih bung 19 chang, Thuchih bung 13, chang 19 jong ta. In le nei le gou pu le pa kona kila son, numei chingtah chu kinei Pakai peh ahi ti. Tuni hin, mi a dingin, Ipi hi hijongle, Pu Lal sei dinga hi, hethem hi, inchen semdoh, achate Pathen thu a khoukhah, chuteng le, achate deiseh mihem hin lailam sunga dinga hetthei khat na tungdoh, minu khat dinmun achangin, hijeh hin, numei chingtah jikin ei Pakai peh ahi ti tuna hi, Pu Lal sei achan jeh jong, ama jal in Pathen thangvah peh uve. Pathen in phatthei eiboh hen lang. Tunu chanu jong, tua hi natohna mun hi, nangma, hiche a hi, kineosah le Pakai ginjah kipa man ti pa dinmun a hi nadin a hi le. Namalam a Pathen in nanga dingin thilpha tamtah nakoipeh nai ti hi. Jeremiah bung 29 chang 11 khon ve le chun. Hiche jong khun. Ajeh chu, ken thilgon lenpi tah a le thilpha tah kagonpeh e. Khonunga thilse hilou ding, nanga dinga thilpha loupina nachan ding kahe ti khat. Chakon Jeremiah themgao henga Pathen in asei jong hin. Hiche bangin Pathen in phatthei naboh hen lang. Tunin, nagal jo kipapina hi, tuna hi lhang isap hoi tai. Nachesa nikho chun vailhahna taona in mang uvin hiche chun. Psalm number 20 chang 5 chun nagal jo kipapina keihon lhang sam uvin ting. Pakai mina ponlam kadop sang ding u ahi. Pakai in nadei nangai nathum jouse napeh bukim sou hen tin tunin. Hiche gal jouva hung kile nahi tah jeh hin. Tuna hi Pakai mina ponbuh kisonga. Tuna hi nangma gal jona kipa agin thonga. Vahchoi laisah uva. Hitia kitilkhouna iman u ahi jeh hin. Gal jouva hung kile. Tunu vah chunga avet in Pa Pathen thangvahna kape nahi. Amin jong min ngaitah ahi. Vahnunnem, min hoitah ahi. Api apon vang kadeitah kakisah ahi ti ding ahi. Ahin che Pakai peh ahi min kisah ahi. Isaiah 49 chang 1 na khun. Pakai in naova kaum a chu eina kou ahitan. Kanu tahsa kaum a chu kamin hi ana sah ahitai ti chu. Hijeh ahi, api min ilah uva Vahnunnem tah ngaitah asah u hi Pathen eipeh u ahi jeh in. Tunin hiche min hi aman sumin poi louvin. Tunin khosung haosa upa jong achoi anin, houbung jong achoi anin, api apute jong achoi anin, anu apa insung sopi u le nao chang jong aman choi atna nei jal in min hin pepa Pathen chu thangvahna peuve. Hijeh in Pathen in mabana jong tuna sanga letna le lalna loupina minthanna ama amasanga akoipeh kinepna gasosah jing hen lang mabana jong Pakai phattheibohna chang jing tan ti chu. Chan chu tilkhouna thudol a gasei u hintin. Tun taona ilut diu ahitan. Nanghon jong nalunggil cheh uva taona hin nei jeng lang. Tun tunu lai hung dilsun lang. Hiche maicham hi nakhut na kichai. 21. Chang 7 chang 8. Pakai in thilse jouse nadaldoh inte, na hinkho ching jing nante. Tua pat tonsot, tonsot gei navaikon navailhun in Pakai in naching jing hen. Genthei hesoh nathoh ni le Pakai in nahin hou ji hen. Jacob Pathen min chu nahong jing hen. Pathen in amun theng phunga konin nangma kithopi ding hin sol hen lang. Zion lhanga konin napanpi ding nape teitei. Pathen in nathilpeh nageldoh peh hen, pumgo thilto nato jong nalunglhai peh hen. Pathen in nalunga nadei chan napeh hen, nathilgon natup jong nabulhit peh hen. Nagal jo kipapi nan keihon lhangsam uving ting, Pakai mina ponlam kadop sang ding. Pakai in nadei, nangai, nathum jouse nape bukim soh hen. Isimdoh thu in Pa Pathen in tunin ichau, itu, isopiu Vahnunnem chunga athah tah in hiche thu ahin ama dingin phatthei eiboh peh hen. Taona nei u hite. Gal le tol um hen lang, miten tha chikhat ding nei gong jongle, tuni geiya nangin nei honpeh uva, He Pa, na